Selles videos vaatame lähemalt põhisamme, mis on vaja teha, et esitada enda kursust või õpiobjekti kvaliteedimärgi taotlusvooru. Esmalt tuleb aga veebibrauseri vahendusel sisestada veebiaadress e-oppe.ee, mis järel kuvatakse meile e-õppe portaali avaleht. Kuna kvaliteedimärgi taotlusvoorus osalemiseks on meil vaja kontot, siis ma login ennast kõigepealt siia portaali sisse. Need logimise andmed on samad, mis ka näiteks taotluste esitamisel, nii et eraldi selleks uut kontot tegema ei pea. Mina kasutan sisse logimiseks ID-kaarti, leian selle nupu ülalt vasakust servast, klikki ID-kaart ja seejärel küsitakse juba ID-kaardiga seotud infot, sisestan need, klikin OK ja näidatakse taas e-õppe portaali avalehte. Ma näen siin üleval ka kiirvaliku menüüd, avaleht, taotlused ja mind huvitab hetkel siis kvaliteet. Klik kvaliteedi peal. Kvaliteedi alamlehelt leian ma kõik olulise info kompaktselt kokku koondatuna. Muuhulgas leian ma siit ka kvaliteetse õpiobjekti ja kvaliteetse e-kursuse loomise juhendid, aga näen siin ka eneseanalüüsi vahendit ja lisaks ka ühte kompaktset töölehte, mis võtab siin käsitletud jutu ka paberi vormis kokku. Eeldades, et nende juhenditega oleme juba tuttavad, siis ma liigun järgmise sammu juurde ja ma võtan siit vasakust servast kvaliteedimärk, klik sellel. Kvaliteedimärgi taotlusvoorus osalemiseks on oluliselt kaks, ütleme vormi. Esmalt tuleb meil läbi viia eneseanalüüs, mille me saame teha siin samas keskkonnas ja teise asjana tuleb täita ka organisatsiooni retsensioon. Ma klikin esmalt eneseanalüüsi peal, klik, avatakse uus veebileht ja juhul kui ma olen varasemalt osalenud kvaliteedimärgi taotlusprotsessis, siis ma näen ka siin varasemaid kirjeid, aga hetkel huvitab mind siis uus eneseanalüüs. Mul on üleval ka olemas filter, kus ma siis saan valida, millist taotlusvooru ma hetkel vaadata soovin, võibolla soovin varasemaid eneseanalüüse välja filtreerida, aga hetkel siis jah, uus eneseanalüüs. Eneseanalüüsi täitmine käib siin samas keskkonnas, nagu sai ka varasemalt mainitud ja me hindame siin oma enda kursust kui läbi viia. Muuhulgas ülemises sektsioonis täidan ära põhiväljad kursuse nimi, aine kood, seejärel ka kursuse valdkond, õppeasutus, osakond ja nüüd tulevad juba e-kursusega seotud küsimused. Nendele kõikidele küsimustele me saame vastata siis valikutega nõustun või mitte. Kui peaks tekkima segadus, et mida mingi küsimusega mõeldakse, et ei oska päris vastata, siis ma saan alati klikkida siin küsimärgi peal, mis järel näidatakse täiendavat infot selle küsimuse kohta. Need küsimused siin on üsna sarnased sellele, mida peavad täitma ka hindajad sinu kursust ülevaadates. Küsimused on jagatud sektsioonidesse ja vastata tuleks neile siis võimalikult ausalt. Juhul kui näiteks oled kahe vahe peal, millist valikut teha, siis alati võib sektsiooni lõpus lahtrisse ka kirjutada põhjenduse, täpsustuse, miks sa sellise valiku tegid, aga võib-olla mõni küsimus ei peegelda just täpselt sellest vaatenurgast, nagu sina miskit näed, nii et sa võid omakorda lahti seletada, mida sina oma vastusega mõtlesid. See annab kindlasti palju juurde ka hindajatele. Olles jõudnud sektsiooni lõppu, saame me eneseanalüüsi salvestada või siis salvestada mustandina näiteks selle eesmärgil, et tahame seda hiljem veel kergelt kohendada, muuta, täiendada või siis hoopis tükis tühistada antud juhul siis eneseanalüüs. Mina hetkel klikingi loobusest, ma ei hakka uut eneseanalüüsi siin tegema. Kui eneseanalüüs on tehtud, mis on üks põhisammudest, mis on vajalik kvaliteedimärgi taotlusvoorus osalemiseks, siis teine vorm, mis tuleb täita, on organisatsiooni poolne retsensioon. Ja seda linki me nägime ka eelmisel lehel, kui ma lähen üks samm tagasi teisele paanile, siis ma näen siin valikut organisatsiooni retsensiooni vorm. Kui ma klikin sellel, siis antud juhul on see Wordi fail RTF laiendiga, nii et avatav väga erinevates tarkvarades, salvestan selle ja avan. Mina hetkel siis Wordi tarkvaraga. Organisatsiooni retsensioonis täidame jällegi põhiandmed, kõigepealt meie kui kvaliteedimärgi taotlejad, ja seejärel on juba sektsioon, retsensioon, nii nagu ka nimetus ütleb, siin me räägime siis organisatsiooni poolsest hinnangust, seda võib täita siis näiteks vahetu juht, aga ka õppekava juhataja. See ei ole nagu selles mõttes määratud, kes selle retsensiooni kirjutab. Oluline on see, et inimene, kes seda teeb, ta lähtuks siis ja tal oleks ka see teadmine õppeasutuse ja õppekava eesmärkidest lähtuvalt. Organisatsiooni retsensiooni juurde kuulub ka sektsioon õppijate hinna kursusele, kus siis saab märkida ära
tagasisided, mis on oluline sektsioon, juhul kui näiteks kursust varasemalt pole läbi viidud, siis puudub ka tagasiside. Ja see tagasiside võib siis pärineda näiteks õppeinfosüsteemist. See fail tuleb salvestada peale täitmist ja kui taotlusvoor on avatud, siis me saame eneseanalüüsi ja ka organisatsiooni retsensiooni vormi juba siduda taotlusega. Sellest aga juba järgnevas videos.